Welcome to today Fresh Manna. Stairways, John 1:51. Then he come tell them say, "Wetin I dey tell una na true word. Una go see heaven open and God angels go dey waka up and down on top God pikin." Stairways and stairs dey almost every building. Sometimes dem dey even dey outside, but dem no just be structure. Stairways dey serve as gates to different places. Bible use stairways for two ways, literal and symbolic. One wey we know well well na Jacob ladder for im dream for Genesis 28:10 to 15. That ladder connect earth to heaven, mean say God and people get direct link. Stairways still dey for buildings, dey remind us about connections between different levels and floors. For Solomon temple, stairs dey symbolize access to holy places, as we see for 1 Kings 6 verse 8. Jesus talk say, "I be the way," mean say na only through him person fit get to where him dey go. Many people dey look for direction and path to their goals. Na Jesus be that path. No other way go to God or heaven pass him, our stairways to heaven. Just like Jacob ladder, we fit find ourselves for door for heaven, and Bible come talk say God dey wait for us for there, for verse 13. If we want to reach our destination, we get to climb those stairs. Some people fit dey for first steps, some dey unsure or dem no dey ready to move on. Then some dey for front or the back. Others fit dey stuck for the middle. Dem no sabi whether to go up or to go down. Then some fit reach the top, but dem just stand for there. Dem no dey take the last step to go their destination. Wetin be the use of climbing if you no go go anywhere? Stairs dey connect us directly to God. For Acts 21:35, Paul use stairs as escape route. So which stairs you dey overlook, or wetin you dey really dey find? Stairs for Bible dey mean spiritual progress, our journey from earth life to God side, like Jacob for im dream. Some people dey gbala, dey try find the right way or stairways, but dem no fit, and dem no fit stand for the front of am, or dem no even know where to go. Where you dey go? Which way you need to reach? Where you need to reach? Bible talk for 1 Timothy 2:5 say Jesus be the mediator between God and man. Make e no be only stairways, but the only true path, the right and divine way to God. When we go look buildings and designs, we go dey see say all the stairs dem, dem get different different designs and different floor, no matter which one e be. Whether first, second or third floor, you need stairs to get to reach them. Stairs get different types too. You get the straight one, narrow, steep and spiral one. No matter their shape, dem dey go somewhere. Some stairs fit hard, need you to hold to climb safely. But no forget o, as you dey climb stairs dey go so, Jesus na im be the way. Im be our stairways, our direct link to where we dey go. While you dey climb, remember those wey dey front of you, make you learn from them, and those wey dey behind you, make you be example to them, as Philippians 4:9 and 3:17 talk. For scriptures, stairways dey symbolize spiritual growth process. This idea dey strong for Genesis 28. Scripture show say Jesus be our elevation way, elevation. Help us to climb pass to reach the spiritual goal wey we need. The winding stairs for Solomon temple for 1 Kings 6:8 dey symbolize the gradual spiritual growth, movement from one level of maturity to another. We suppose to focus on God word, not be on ourselves or how fast we fit climb. No be confident or skill matter o. Na how we take climb the stairs of Christ go reach where we dey go, to take know where we dey go, and that na heaven. Na that way then go deepen our connection with God and the spiritual maturity wey we dey gain. No matter where you dey or wetin you dey do, stairways to Christ symbolize your faith and your growth. You dey that path? You dey take the right step to reach those stairways? For Ezekiel vision for chapter 40 verse 6, we see future temple represent progress and entrance into holy places. Na those stairs wey Jesus provide, na im go take us go those holy places, the true connection to God wey we dey talk of so. Whatever we dey do, e important to check stairways, ladder of Christ, and continue to move closer to our goals. Those stairways na entry to God side. So when you step on am, make you step on am with confidence, no matter anything, and no let anything hold you back until you reach where you dey go. Make you come ask yourself these reflection questions. Where you dey for your spiritual stairways? You just dey the first one, you dey stuck for the middle, or you stand for the top, you no know wetin to do next? You dey climb go to God actively, or you don pause? Which kind stairways you dey? Straight, narrow, steep, or spiral? You dey rely on Jesus as your stairways, or you dey find another way? Whichever your answer be, make your prayer be, "Heavenly Father, thank you for the architect wey you be for my spiritual journey. Just like Jacob see ladder from earth to heaven, help me make I know say you provide me with divine stairways, Jesus Christ, my only way to you. Lord, help us to step boldly on those stairs of faith. Give me strength for the journey, wisdom to sabi the right things to do and the right step to take, and humility to learn from those wey dey ahead of me and behind me, so that na I go fit waka the right way. Na your name na I take pray. Amen." We invite una to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platforms and with your contact to spread the word, or sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow the Fresh Manna channel on Telegram for Fresh M Devo, or for WhatsApp for Fresh Manna channel. Or you fit email us for teamwomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference, so together we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.